Day mahako kan maagum na sinda Queenie asin Francis Gabriel kan bungga baka kay Albay na sa tao kan makusog na pag-uuran kan nakaaging Biyernes, Pebrero 21, sabay man na binawian in buhay ang duwa nindang kapamilya. Makalis na mahulog sa embornal asin anudon pa nin tubig baha pasiring sa sarong sapa. Mabuot asin malalauman kun iladawan kan mag-aguman sa indang 9 anyos na aki na si Kian. Nalabi man kaugo sa 60 anyos ka ining Lola Violeta na sa sarong iglap parehong wara na sa kinaban. Antes ang trahedya, pinagulan pasubot nindaan mga ini na maghali. Hasa sa namang nuwa na sa nanindang pasiring naan mga ini, sarong kan saro nindang piglalamaya na kapamilya. Day sa nandaan ninda parehong hunaon na ito na ang huring beses na mahiling nindaan mga ining buhay. Ay, may pigasahan na kukuhaan sa kuya duwa. Pinang ina. Abo ko kaya arog kayo ni. Mga arog kayo ni. Abo ko kaya arog kayo ni. Sa akin ko para nain bagay ito. Sana yung mga arog-arog kayo ni nangyari dahil na maulit. Hindi man bara basta po baga ang buhay na pigo ko. Sa kuya kaya nagahan sa akin ko. Na-recover pa. Mismong papa niya. Mas makulog ito ta. Makuha mo sa akin. Arog na kayo ito. Wala ng buhay. Namimiss ko masyadong anak ko. Sana kain ka man ngunyan. Sana masaya ka na kung Daiman maako ni Lolo June na sa amay na edad kinuatulos ang sa iyang makuapo. Siring mang kansayang esposa, nakakaray pa sana sa helang na breast cancer. Makalusabot ko talaga ako so father di pamilya. Makulpaso, makuhapo ko, aki-aki pa. Nadamay sa trahedya na ito. Huli sa Tios man, may pangapoda ng pamilya Belga. Sumaya po magtabang, pwede man po magtuyo digdi sarong. Makipaguro, may mga, pwede man po makahuro na, mga araw kang mga, pwede man po mag-agi. Bakulaw na pasalamat po kung kamo po ang nakakatabang sa muyang araw kayo. Hindi, may araw kung sa kayo mapoon. Asigurasyon naman kan barangay na may mga lakdang sinda, nganit dai na mautro pa ang siring na insidente. Pag nagsesyon kami sa barangay na isasuggest ko po na malagan na lamang kibakal. Itong sa mga darakulang bakal na duman mismo sa may parang connection. Kasi ang line canal po igdi sa